Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Saprican. Ini lagi hunting tengah malam bosku. Keberangkatan bus malam. Rafarza wisata. Malino Putra. Selamat sampai tujuan bosku. Makmur. Truk bosku, truk. Malam tuh saya udah sampai. Hujan bosku. Putra Pelangi. Putra Pelangi bosku. Tania Kampung. AES. Hari hujan bosku. Makmur. Almaira bosku. Hari hujan bosku. Bintang Utara Popo. Popo. Konten bosku. Putra Pelangi eksekutif. Palembang. Hujan dihantam hujan bosku. Hujan jam-jam. Hujan lebat bosku. Merah bosku. SK21. Hujan lebat bosku, kita guyur hujan kita. Almaira bosku.
tujuan Dumai. Di Raja Paket berangkat malam. Double decker. Wisata double decker tujuan Pekanbaru. Makmur, Bronton, Ganteng bosku. Semoga selamat sampai tujuan. Di Raja Paket dalam hidup mampunya beku dan berbunda. Mantap bosku. Raja Paket berangkat malam. Terbang. Panoramik juga Pekanbaru bosku.
Selamat bertujuan bosku. Sampai di sini videonya bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, itu gratis. Halo bosku. ولا حول ولا